Kitchen vocabulary in Portuguese. Bowl, tigela, oven, forno, frying pan, frigideira, spatula, espátula, peeler, o descascador, grater, ralador, strainer, passador, mixer, a batedeira, sponge, a esponja, pan, tacho, apron, o avental, toaster, a torradeira, pot, o bule, sink, a pia, trash can, o caixote do lixo, kitchen cabinet, o armário da cozinha, kettle, chaleira, wooden spoon, a cloth, colher do pau, juicer, o espremedor, a toalha de mesa, pressure cooker, panela de pressão, drawer, a gaveta de cozinha, dough roller, o role da massa, Joe, a jarra, blender, o liquidificador, kitchen countertop, a bancada, pantry, a despensa, fruit bowl, a taça da fruta,